สวัสดีค่ะทุกคนกำลังสงสัยว่าเราทำอะไรอยู่นะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเราทำอะไร Good afternoon to everyone. You maybe wonder what we are doing here because we are going through the cold season and this is the best thing that is to keep the dog warm. So now we make the dog bed and so we miss you. We wish that you all with us and so we take Kun Miao have buy the type and then we have so plenty job now and we start to paint and we start to paint and then now this is all the tie that we will make and we will bring to our dog and this is what is our job and Lila. Alors un gros bonjour à tout le monde, on est ici en train de faire des lits pour les chiens. Alors vous pouvez voir le résultat qui s'approche, on a des très beaux résultats, on a une très bonne équipe ici qui sont ici pour nous aider. Alors on a des volontaires et on a Caddy ici qui fait un très beau lit. Oh! Alors vous pouvez voir à quel point c'est magnifique. You did this one, like? Yeah. Soy Mac. So this is we can make the dog cheerful and Well- stay. Now you can come further and you can see. This is the dog bed. Dog bed, yeah. And We have here a donut. It's so cute. yeah. And we have to do, and we hope that is you are here with us. So you could be part of this painting bed project. Yeah. Alors vous pouvez voir, on a des résultats absolument magnifiques. On a Lek ici qui a fait des belles petites fleurs sur le lit pour rendre nos petits chiens plus heureux. Sinon ici on a un beigne. Un beigne avec du crémage rose. Alors c'est beau à voir parce que c'est aussi un talent d'artiste. Tout le monde met sa touche. You will have put like this. And put the hair below and put the bed for them. So yeah, we have. Do we have back there? We could show what it looks. Happy. And now we make a cheerful color. We have Peanut that's here also. Peanut. And look, we have all of these tires also to finish. So it's really a good teamwork. Yeah, they have to wash it. And this is the old tie. And then we come and cut. And then we will paint and make it nice and clean. And then we will have, this is probably will take us about, months and I wish all of you here can help us. Yeah. And we have so many jobs during COVID. Mm. There's a lot of job to do. And it's very cold now and this is cheap, you know, we can use the recycle. Yeah. So I will show where is we put for the dog now, just a moment. I think we have for the dog here and already our dog are so much enjoy and sleep here. This is the bed for them at night and it's protect and at night they love so much. So this will be and we prepare here the blanket to put for them and this is the bed ค่ะก็อันนี้ก็เป็นเตียงนะคะตอนนี้ก็ทำรีไซเคิลจากยางล้อรถยนต์ก็มาทำคุณเหมียวกับเพื่อนก็เอาผ้าห่มมาบริจาคนะคะแล้วก็ข้างใต้เราก็จะใช้ฟางนะคะเพราะตอนนี้หนาวมากที่เชียงใหม่เราก็เลยตัดสินใจว่าสิ่งหนึ่งที่เราสามารถเอามาทำได้ตอนนี้ก็คือเอายางรถยนต์มาเราที่นี่เรามีหมาเกือบ1,000นะคะดังนั้นเราก็ต้อง
จะเอาเตียงมาให้หมานอนก็นี้ใช้ได้ทั้งหมาทั้งแมวค่ะก็ตอนนี้กำลังใครว่างนะคะมาช่วยพวกเราได้นะคะมาทาสีมาเพ้นช่วยกับพวกเราตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการทาสีนี่น้องๆนะคะมาช่วยเพ้นทาสีกันนะคะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีการระบายตามที่ทุกคนอยากระบายทำสียังไงก็ได้นะคะเป็นตอนนี้ก็เป็นอาร์ติสหลายคนก็เริ่มออกมาอย่างเงี้ยค่ะก็มีหลายๆอย่างทำเป็นโดนัทก็ได้นะคะ ก็ทำเป็นโดนัทเป็นดอกไม้เป็นอะไรได้ทั้งนั้นนะคะเพราะนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกคนใครอยากจะมาเป็นวอลเนเทียอาสาสมัครกิจอาสานะคะเชิญได้ค่ะแล้วตอนนี้ที่นี่เรายังต้องการคนช่วยอีกเยอะนะคะว่าใครที่อยากจะเป็นจิตอาสาที่ช่วยเราเลี้ยงหมาแมวนะคะตอนนี้ก็มาได้ค่ะเพราะว่าเราเปิดให้มาแต่ตอนนี้เราจะเปิดให้เฉพาะจิตอาสาเข้ามานะคะติดต่อเข้ามาได้ค่ะที่สำนักงานมูลนิธิเราค่ะก็this is I just want to quick to show you about the job that we have doing here. Alors justement, vous pouvez voir toutes les belles œuvres. On a là-bas, je sais pas si vous pouvez voir, on a le drapeau de la Thaïlande sur un des pneus. Et aussi, on a un pneu Gucci. Alors c'est très très cool. Tout le monde met sa petite touche d'artiste. Alors c'est ça, comme Lek disait, on aimerait ça avoir plein de gens qui pourraient être ici pour nous aider. On a même ici des petits pneus un peu plus... des pneus beaucoup plus hardcore, comme on dit. Alors, on a une grande variété. Et c'est ça, ça va nous prendre très très longtemps avant de finir tout ce beau travail. Alors, pour vous expliquer un peu qu'est-ce qu'on fait, c'est qu'on prend un pneu comme ça et en fait, on le coupe. Et après, on fait une première couche de blanc pour que justement la peinture elle saute pas. Et après, on met nos motifs, on met la couleur qu'on veut. So I was explaining the steps of how we paint those tires. So we take the tires here, we clean them. We have a super good team that is cleaning all the tires. After, what we do is that we cut them and we put we paint it white so we avoid the paint to come off. And after, we put all the beautiful colors. So we have Pi Meow here with so many paint on her. That means that you're doing a great job, Pi Meow. That's a good sign. Everybody enjoys so much, and then my friend just called. She is arriving with more dog coats and also blankets. Wow. And Paul also sent another 200 blankets. So we are going to raise a little bit more money to help out because they need more. We only have 171 car tires. Yeah. You know, as you know, we have Lake has more than 900 dogs and then 900 cats. So it's only $3.50 each for the tire, for the paint, for the pizza that I will buy and give to all the volunteers, and also the blankets and also the straw. So you can donate to Save Elephant Foundation. สำหรับคนไทยนะคะเซตเนี้ยพวกเหมียวกับเพื่อนๆน่ะบริจาคเงินไปแล้วแต่ว่าเรามีหมา900 กว่าตัวมีแมว900 กว่าตัวค่ะแล้วก็เราคงต้องใช้ตลอดแล้วคือแมวกับหมาที่นี่ค่ะเป็นหมาแมวที่ช่วยเหลือมาไม่ได้ซื้อมานะคะพิการเยอะมากเป็นแบบเป็นแนวเลยค่ะหมาพิการเป็นห้องเป็นแนวซึ่งคุณหมอแทนก็บอกว่าเตียงแบบนี้จะเวิร์กมากจะอุ่นมากแล้วก็เดี๋ยวจะเอาฟางใส่ก่อนแล้วก็เอาผ้าห่มครับนะคะคิดคำนวณแล้วเนี่ยจะใช้เงินประมาณ99 บาทค่ะ
ต่อหนึ่งเตียงก็ไม่แพงนะคะเตียงละ100แล้วก็รวมหมดเลยค่ะรวมทุกอย่างเลยแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจก็บริจาคเข้ามูลนิธิมาได้เลยนะคะ หรือถ้าใครอยู่เชียงใหม่มาช่วยก็ได้นะคะน้องๆพวกนี้ก็เป็นวอลันเทียร์ค่ะมาจากราชภัฏน่ารักที่สุดครีเอทีฟมากนะคะดูเหมียวทำไม่เป็นนะคะเดี๋ยวเหมียวทาสีขาวอย่างเดียว and Monday is checking quality control by Monday and she also have paints on her but Monday is the one who needs a bed because she has been shivering every day Yeah. and also her new coat is coming so ไม่งั้นมันเดย์ก็จะหนาวใช่ไหมลูกโอ้หนาวโอเค So I was saying we even have a Gucci. yeah A Gucci tire. Gucci tire It's really beautiful to see everybody is so dedicated to their work. yes and it's gonna make everything so lively you know with all the color and everything and I think the dog they are going to love it too because of the warmth and I think something new for them and you know if people say dogs are colorblind I don't think so because one of the street dogs that I helped many years ago he got hit by yellow and green cap you know if he see yellow and green cap he would just launch and bark but other cats like pink cap green cap no problem but half yellow half green so I know that it was the green and yellow cap that hit him and we have to amputate his front leg but this is many years ago so I do believe that dogs see color Color. so they are going to at least cheer them up because there's no volunteer, no people like you to come and hug them and give them kisses. So we are trying to our best to at least cheer them up a bit. ก็ขอเชิญนะคะ จะลงแรงลงเงินลงอะไรก็ได้ค่ะ ช่วยกันเพราะว่าน้องหมาที่นี่ก็มีเยอะค่ะ แล้วก็ล่าสุดก็มีคนเอาใส่กระสอบมาทิ้งเกือบโดนรถชน ลูกหมาตัวเล็กนิดเดียวก็ที่นี่ก็ที่เต็มหมดแล้วค่ะ 3,000 กว่าชีวิตแล้ว แต่เราก็พยายามจะดูแลเขาให้ดีที่สุดค่ะเป็นได้ข่าวว่าคุณเล็กกับป้าป้อมรับแมวมาอีก80ค่ะเพราะว่าคนที่ดูแลป่วยนะคะสงสารมากแล้วก็เขาดูแลไม่ไหวจริงๆแต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นไม่เอามาทิ้งแล้วนะคะไม่ไหวแล้วค่ะเยอะมากแล้วก็ช่วงนี้ไม่มีคนดูแล้วก็สถานที่เราก็เต็มที่แล้วค่ะแต่คนที่มีอยู่เราก็ดูแลดีที่สุดโอ้น้องนี่สวยมาก A real artist. yes We have Picasso, Van Gogh. yep Yep. 'Alors vous voyez toutes ces belles couleurs en fait, c'est utilisé pour des lits pour chiens, mais en fait c'est aussi pour mettre de la vie, un peu de vie, un peu de joie justement, c'est rempli de couleurs, de belles couleurs pétillantes. Alors c'est ça, ça rend un peu, ça met plus de justement de lumière pour tout le monde qui vont venir au parc, mais aussi pour les animaux. Alors on est très excités du résultat final, pardon. Alors tout le monde est acharné à leur travail. On va aller voir qu'est-ce que Lek a fait. On a des belles fleurs ici. On va aller voir qu'est-ce que Kun Kabi a fait.
So we have more people who has joined us to help us for the tires. Oh, you brought the dog shirts. So you can see that this is P Meow friend. And look, she brought some blankets for the dogs, some shirts. So Papa is very happy about the cat shirt. So this is new shirts imported directly from Bangkok. I'm not sure if it will help reduce the cold weather here. A big thank you. But a big thank you. So you have Peanut with a beautiful shirt of cats on. So like you know, it's very, very cold here. So we have some new shirts for the dogs that are completely adorable. Put one on anyone. So a big thank you to everybody who has joined the EleFlix today. We'll keep you updated on these painting tire project, so you can see the results of it. It's absolutely gorgeous. So we'll keep you posted. Everybody's so hardworking right now. So a big thank you to everybody who has joined the EleFlix today. And we'll keep you posted. Alors un gros merci à tout le monde qui nous a joints aujourd'hui. Vous pouvez voir les résultats absolument magnifiques des pneus slash lit pour chiens et chats. Alors un gros merci pour tout le monde qui est venu nous rejoindre aujourd'hui. On va vous mettre à jour sur ce projet de pneus et de lit pour les chiens. Alors Khop Ka, Swadee Ka, gros merci, a big thank you, bye bye.